APHLC ke kehaiji aphan le kam keklem kali. Leader atum kene koson kechepaplangji tangka aphansi keklem chot. APHLC lason ke haihelo. Non nangtum inut banghini lapuson kedokok ajoine hedi haihelo. Nang mathanon non. East West Dima Hasao non MLA ta haihe. Ako MLA kali asi tin election ta haihe ni daki. Jongsi APHLC haidet, inut ba candidate haidet pulote East West Dima Hasao arphek do-an neliphan asap dena. Jongsi kehai sitame labangso APHLC kechepahaiji abang aron thangta klemkle. Second division si kar-i. Amatsi nelitum klardak pen chinilo. Neli chini pemelo, klardak pen chini pemelo athema APHLC ke kehaiji aphan le kam keklem kali. Leader atum kene koson kechepaplangji tangka aphansi keklem chot pusi neli chinilo. Si neli damjuilo. Non HSDF along damjuilo. Ne pilo APHLC aphan neli kephalang hotika. APHLC a Karbi atum neliphan kopilo neli APHLC aphan kephalang hotika thangta ave. Sitame APHLC atum kopi pusi neliphan nangkelang un-e ren. Phone chingkidun, call nangpa-viral pide. Anke kedamtang APHLC dobom ahutsi neli CEM Tuliram Ronghang along council along nelitum kachetongdam nelitum bang throksi nerkep ba sose sitame nelitum chetongdamlo halaso ahut. Pining lang he, waipi sitame nelitum pi apotsi chetongdam nangkok mata la Korkanthi constituency a president BJP dunjuilo. Amatsi anke laso president kangvaiji aphan nelitum ning kehang a president nangpipe si aponpe achakche a president si nangpi-oi. Pima pulote aponpe achakche pulote nelitum aphan kedamtang MAC ahut sita nelitum aphan Samelangso Langlokso amonit nangjokdun nangne pu kangreng abang lo. Apotsi nelitum kroikre laso president aphan ke. Apotsi neli ning hanglo pilo ke dak ke India ke dak ke democracy. Ne APHLC do-i dopo, HSDF do-i dopo, BJP do-i dopo, lake ne ke ne life lo, ne future lo, ne kam lo, lake ne si chinilo. Pilo ne APHLC atum nangphalang hopi tekang ke. Ha? Are video nangtum upload ji te non, upload non sitame gorom gorom lake kedamtang lo bhai, dak nangliphan non dak HSDF along nangphalang hodunji pu nanglitum. Chunam un-e ti. Chinilo bo, ne si keklemlo, ne si kechinilo. Dolang ne, jongsi nangphut upload ilang pute ne video kali, non ako nang send dopo. Hala, Ibrinus Ronghang si nangli ke-upload bo. Nang send dopo, number nangpinon. Kalite hoi, hala, ik David Kathar along number enra nephan nang call ne video ako nang send dopo. Photo nang send dopo. Nelitum kachingki kachethan photo nang send dopo. Are ne nangphan, tum aphan kopilo ne nangphalang hotika. Phone nangchingki, nangpa-viral pide. Aphrang kedamtang a video nang upload pije. Pilo ne nangtum aphan nangchoramdun do. Ne nangtum aphan pilo ne nangpasung do. Chematha seroi nang ingkong ori. Lasi ne pudakji. Nangtum ke akimi aphan le kam ne klem uli non ne nangchini pemelo. Karbi Anglong arat ta nangchinilo nangtum aphan sa. Lasi lapu kali. APHLC lason ke haihelo. Non nangtum inut banghini lapuson kedokok ajoine hedi haihelo. Nang mathanon non. East West Dima Hasao non MLA ta haihe. Ako MLA kali asi tin election ta haihe ni pu daki. Jongsi APHLC haidet, inut ba candidate haidet, MLA tame MAC tame jikunu election tame haidet pulote East West Dima Hasao arphek do-an ikok ta jor neliphan asap dena. Jongsi kehai arni APHLC pini kehailo pulote East West Dima Hasao arphek ke ikok ta jori neliphan nangsamoi konatma kehai arni kona phirma kethe neliphan nanghangoi neli kevanglo nangsamoi halaso, halaso adi. Neli Robinson Ingti si kepulo ho. Lake HSDF a group pen le neli poli jongjong neli si kepulo. Lake jongsi ne ako ruithudepo APHLC election haidet pulote isi bak MLA tame, MAC tame, MP tame haidet pulote ne ruithulam detlo. East West Dima Hasao arphek do-an ikok ta jori neliphan nangsamoi. Neliphan nangsamoi. Haidet pulote ne challenge. Hai masi hai lake. Ekdom dhukuri hai masi hai lake. Ibrinus haihe. Ako video upload thu tade ne nangphan ekdom salam. Nang send po. Choklo.